para siswa kelas 7 siki ngantos 7 sia, kacunduk sareng Pak Astu malih ring peplajahan basa Bali. Ring dina Sukra pinanggal 7 Agustus 2020. Élingang nggih, nyabran dina Sukra setiap hari Jumat iraga melajah bahasa Bali. Nah, nglantur élingang alit-alité sampun Pak Guru ngicén tugas siki nyantos tugas kalih ring peplajahan sané sampun langkung. Nah, dinané mangkin, Pak Guru jagi ngicén alit-alité indik materi peplajahan basa Bali ngeninin indik Orti Bali. Sapunapi sejatiné Orti Bali puniki? Ngiring piarsayang PowerPoint sakadi puniki. Inggih, kelas 7 siki nyantos 7 sia, ring sargah siki puniki, iraga jagi mlajahin indik Orti Bali. Napi sujatiné Orti Bali punika? Ngiring piarsayang slide sané selanturné. Sané kapertama punika pamiteges Orti Bali utawi pengertian berita berbahasa Bali. Nah, élingang dumun alit-alité, sadurung alit-alité ngwacén utawi mamaca, élingang dumun piteket ritatkala ngwacén basa Bali, kruna-kruna utawi lengkara ring basa Bali. Sané kapertama, yéning wénten kruna ring ungkurné nganggén huruf A, kalau ada kata berakhiran dengan huruf A, wenang kawacén E, wajib dan harus dibaca E. Nglantur, yéning wénten kruna tiron, jika ada kata berimbuhan, nganggén pangater, menggunakan awalan, pangater punika nganggén huruf A, wenang kabaca E. Sakadi conto, nika basa, basa Indonesia, basa Indonesia, basa, tulisané basa, nanging kawacén utawi kabaca basa. Kabaos, ka, ka nika paweweh pangater, berarti berimbuhan, berawalan, wenang kabaca E. Nanging katulis A. Kabaos. Nah, sakadi punika. Nah, antuk punika ngiring sareng-sareng baca nggih. Pamiteges Orti Bali, pamiteges. Pamiteges Orti Bali utawi dalam bahasa Indonesia pengertian berita berbahasa Bali. Nah, pengertian orti. Orti yéning selehin ring basa Indonesia wantah kabaos berita. Kalau kita padankan dengan bahasa Indonesia, orti punika adalah berita. Berita mawit saking basa Sanskerta, inggih punika. Nah, nika punika. Punika ditulis, tapi bacaané punika. Nah, berita mawit saking basa Sanskerta, punika werti. Dari berita berasal dari bahasa Sanskerta, yaitu werti. Nah, berita saha, nah, saha, saha, tulisannya saha, nanging kabaca saha. Yéning selehin saking basa Inggris, punika kabaos read. Nah, read. Nah, artinya menulis. Nah, nglantur élingang nggih. Jadi setiapnya Pak Guru ngwacén anincén nika kabaca E. Nah, élingang tandain malih jebos ring buku catatan nggih. Orti Bali inggih punika saluirin gatra, inggih punika, tulisannya inggih punika, saluirin, saluirin, tulisannya saluirin, tapi kabaca, nanging kabaca saluirin gatra utawi berita mabasa, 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 katulis mabasa, kawacén mabasa. Mabasa Bali sané kapireng, kawacén, utawi kapiarsayang, sané madué tetuek mangda sang sané mirengang, ngwacén, utawi para pamiarsa wikan ring dagingnyané. Nah, nika saluiring gatra. Nah, saluiring gatra berarti segala bentuk berita. Mabasa Bali, berbahasa Bali, sané kapireng, yang didengar, kawacén, yang dibaca, utawi kapiarsayang, kapiarsayang ditonton. Sané madué, yang mempunyai tetuek. Nah, berisi amanat. Kemudian, mangda sang sané mirengang agar yang mendengarkan, ngwacén, membaca, utawi pamiarsa, penonton, wikan ring dagingnyané. Berarti agar tahu, cerdas literasi tentang isi berita nika, kénten nggih. Lantur, nah, média sané muatang orti Bali. Jadi, media yang memuat berita berbahasa Bali. Nah, wénten kalih, ada dua jenis media nika. Media massa cetak utawi tulis sakadi koran, majalah, buletin, tabloid, mading utawi majalah dinding utawi sané tiosan. Media massa elektronik sakadi TV utawi tipi basa Baliné, TV nika tipi basa Baliné, radio, internet, media sosial utawi sané tiosan. Sakadi punika nggih. Élingang nika majalah dinding, koran. Nah, nika. Nika media massa sané muatang orti Bali. Lantur, sané kaping tiga nika tata titi ngwangun orti Bali, unsur-unsur berita berbahasa Bali. Nah, unsur-unsur berita berbahasa. Nah, berbahasa napi manten? Nah, yéning selehin ring bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Bali. Nah, ring bahasa Inggris, nika lumrahné kasengguh disebut 5W plus 1H. 5W tekéning besik H. Nah, nika sakadi what, where, when, how, why, how. Nah, ring bahasa Indonesia punika adik simbah, what, apa, where, di mana, when, kapan, how, siapa, why, mengapa, how, bagaimana, who ya, who, siapa, what, apa, where, di mana, when, kapan, who, siapa, why, mengapa, how, bagaimana. Nah, nanging tetujon iraga melajah punika, nika bahasa Inggris sareng bahasa Indonesia nika wantah napi nggih, sesuluh manten, berarti agar kalian paham saja. Ring bahasa Bali taler madué nika sakadi bahasa Inggris lan bahasa Indonesia. Nah, singkatané nika nyén ké aken dipidan. Nah, nyén ké aken dipidan. Nyén ké aken dipidan punika nyén. Yéning selehin ring bahasa Indonesia, nyén itu siapa, kénkén, kénkén tu bagaimana, apa, apa tu apa, kenapa, kenapa tu mengapa, dija, dija tu di mana, pidan, pidan tu kapan. Nah, itu jadi yang dipelajari, kapelajahin ring alit-alit punika, wantah kapelajahin punika basa Bali. Nggih, nyén ké aken dipidan. Nanging bahasa Indonesia sareng bahasa Inggris, nika ring pelajahan bahasa Inggris, nika ring pelajahan bahasa Indonesia. Nanging ring pelajahan bahasa Bali, élingang alit-alité wantah melajahin tata titi ngwangun orti utawi unsur-unsur berita bahasa Bali. Nyén ké aken dipidan. Nyén, kénkén, apa, kenapa, dija, pidan. Nah, nglantur, napi sujatiné nyén ké aken dipidan punika? Nah, niki, nyén ké aken dipidan punika pami cutetné saking nyén, nyén. Nyén inggih punika nyén utawi sira sané wénten ngarepin pikobet nganutin ring orti. Nah, nika punika sebuah pertanyaan, pitakén. Nyén utawi sira sané wénten ngarepin pikobet nganutin ring orti? Berarti siapakah yang ada dalam berita, peristiwa dalam berita, pikobet nika peristiwa. Pikobet nika peristiwa nganutin orti. Jadi, menurut berita yang dibaca, nyén, siapakah yang ada dalam peristiwa berdasarkan berita itu, berdasarkan berita. K, kénkén. Inggih punika kénkén dados wénten pikobet nganutin ring orti. Kénkén. Nah, kénkén. Bagaimana bisa terjadi peristiwa dalam berita? Bagaimana? Bagaimana? Ingat tuh, bagaimana? Bagaimana? Nah, alurnya nika bagaimana? Nggih, alur peristiwa nika ring berita. Apa? Nah, napi pikobet sané wénten ring orti? Apa peristiwa yang ada dalam berita? Apa peristiwanya? Tentang apa peristiwa dalam berita nika, kénten maksudnya, nggih. Nglantur, kenapa? Nah, kenapa? Mengapa? Nah, kenapa tuh mengapa? Kenapa utawi napi krana wénten pikobet nganutin ring orti? Berarti mengapa? Mengapa bisa terjadi peristiwa dalam berita itu? Gitu maksudnya. Jadi alasannya apa? Apa sebabnya? Nglantur, dija. Ring dija genah kawéntenan pikobet nganutin ring orti, ring dija. Berarti di manakah terjadinya peristiwa berdasarkan berita, seperti punika nggih. Pidan. Pidan inggih punika dauh, galah utawi dina, rahina, kala pidan wénten pikobet nganutin ring orti, dauh, galah berarti waktu. Waktu, galah itu waktu, kala juga waktu. Dina, rahina, dina itu hari, hari, tanggal, tahun, bulan, sakadi punika. Pidan, nah, kala pidan, kapan wénten pikobet peristiwa ring orti dalam berita. Nah, sakadi punika, nyén, kén, nyén, kénkén, apa, kenapa, dija, pidan. Jadi, nenem nika akéhné nggih. Nyén ké akan di pidan, nyén, kénkén, apa, kenapa, dija, pidan. Nika nenem pitakén. Nyén utawi sira sané wénten ngarepin pikobet nganutin ring orti, siapakah yang ada dalam berita berdasarkan, siapakah yang ada dalam peristiwa berdasarkan berita itu? Kénkén dados wénten pikobet nganutin ring orti? Bagaimana bisa terjadi peristiwa dalam orti, dalam berita? Apa napi pikobet sané wénten ring orti? Apa peristiwa, apa sih peristiwa yang ada dalam berita? Kenapa utawi napi krana wénten pikobet nganutin ring orti? Bagaimana? Mengapa, gitu ya, mengapa? Mengapa bisa terjadi peristiwa dalam berita itu? Dija genah kawéntenan pikobet nganutin orti? Nah, di mana terjadinya peristiwa dalam berita itu? Pidan, pidan ke kapan, kapan waktu, kemudian hari, tanggal, bulan, tahun terjadinya peristiwa berdasarkan orti atau berita yang dimuat dalam media massa punika. Nika beda nggih, terjadinya peristiwa dengan terbitnya nika berita. Tiosan nggih, Yéning pidan nika adalah waktu, hari, bulan, tahun terjadinya peristiwa dalam berita, matiosan beda dengan dimuatnya berita. Dimuatnya berita, kénten nggih. Inggih nglantur, yéning alit-alité sampun sami tatas uning ngresep ring napi sané Pak Guru tlatarang iwau, pidartang iwau, Pak Guru jelaskan tadi, mangda alit-alité ngaryanin mangkin tugas tiga sakadi puniki nggih. Nah, sané kapertama, tugas tiga punika aturang kalih conto wastan média massa cetak. Sakadi cetak nika koran. Nah, apa nama-nama koran? Nah, sakadi tugas dua nika Pak Guru kan ngicén contoh koran Bali Post. Nah, sakadi punika malih koran napi malih wénten? Bang nika kalih contoh nggih, dua contoh. Majalah punika majalah tabloid, buletin, mading. Nglantur, tugas tiga nomor kalih punika aturang kalih contoh wastan média massa elektronik saluran. Niki saluran radio. Berarti nama-nama saluran radio umpaminé RRI, Radio Republik Indonesia. RRI de Radio Republik Indonesia. Nah, tiosan ring punika, lain daripada itu apa sih? Napi malih nika gitu. Nggih. Lantur, saluran TV. Nah, saluran channel TV nika sakadi umpaminé TVRI Bali. Nah, Televisi Republik Indonesia Daerah Bali. Nah, lianan sakadi punika napi malih? Lénan kén saluran TVRI Bali. Internet. Nah, napi contoné internet? Sapunika taler média sosial. Napi contoné média sosial? Inggih, alit-alité wantah asapunika nggih. Inggih, punapi alit-alit makasami, sampun alit-alité nyatet samian materi ring PowerPoint punika ring buku catetan alit-alité? Nah, yéning sampun samian kacatet ring buku catetan punika, élingang karyanin nika tugas tiga punika, nggih. Karyanin tugas tiga punika taler ring buku catetan puniki. Mangda samian nika nggih catetan, latihan dados akiki. Nah, napi tetujon Pak Guru nika Pak Astu, mangda alit-alité catetan riki, tugas driki, sumangdéna alit-alité prasida mlajah dados siki, kénten nak nggih. Jadi niki muka buku, materi, wénten tugas, sakadi tugas sané sampun lintang nika niki inggih orti, inggih koran, nglantur catetan sané wau indik PowerPoint puniki catet dumun, nglantur karyanin tugas tiga ring buku catetan malih. Nggih, wantah sapunika alit-alit makasami, dumugi alit-alité setata semangat mlajah ring jumah nggih, semangat setata mlajah saking jero soang-soang, dumugi pandemi puniki gelis matilar. Dan iraga prasida mlajah tatap muka ring sekolah. Nggih, semoga pandemi ini cepat berlalu, anak-anak, nggih. Dumugi kita akan bisa belajar tatap muka sareng Pak Astu tampan. Dogén ragu sareng Pak Astu, inggih yén wénten pitakén, rembugang taler ring grup WA utawi grup-grup sané tiosan. Inggih, wantah asapunika sané prasida Pak Guru ngicénin alit-alité indik peplajahan sargah siki, indik Orti Bali. Antuk punika, karyaning tugas tiga, Pak Guru jantos alit-alité ngumpulang tugas tiga. Inggih, saking Pak Guru wantah asapunika, puputang Pak Astu antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.